Dalagan may adal kang makukuha. Kaya humanda na, tabaka masagi ka. Kan Riding in Tandem. Kaibanan sinda Boy Agka asin Irvin Borja. Riding in Tandem. Yes, good morning po naman sa Indo Gabos sa mga tugang asin. Welcome po naman sa tuyang pang Webes na edisyon sa tuyang programang Riding in Tandem July 15, 2021. Good morning sa Gabos na mga nakaantabay sa tuyang programa Araw-Aldaw. Kita po mag-iiribanan sundong alas 9 na naman po ni pag-aaga. Kami po ang sendo mga lingkod sa radyo. Ako po naman si Eric Dulong. Ini man po si Ervin Borja. Kami po ang makakaibahan nindo sa saro na naman na presentasyon kan programang Riding in Tandem. Siyempre ba mga kaibanan ta sa luwas ang sa tuyang mga action man na mato ni mga impormasyon. Hindi po sa tuyang programang Riding in Tandem sa lado teknikal. Kaibanan ta si Ferdy Lozada, siring man sa tuyang mga kaibanan. Hali po dyan sa newsroom, magpapaabot ng mga impormasyon asin mga follow-up report. Hindi po sa tuyang programa, mga impormasyon na pinag-uurulayan ngunya na aldaw na iniyo ning Webes. Good morning, Bin. Webes pizza 15. 15. So ngunyan an huring aldaw kay itong pagmantiner kay itong MECQ ano. So atyan pigaharalat kun ano ang magiging bagong quarantine status. Lalo na digdi sa satuyang lugar digdi sa Naga. Tsaka kung ma-extend o mapuputol na, maibabalik kita duman sa MGCQ. Pero dahil kita malingaw na ang sa to yung mga opisyali sa syudad, pighahagad na tugak-tugak ka naman. Bako nang gayong araw kaning MECQ na masyadong mahigpit. Sabi nga ni na gulping apektadong mga saradit na negosyante. Tsaka nagbaba naman si mga kaso, igwa namang tataong mga impormasyon o kaya mga data na pwede naman na itao itong MGCQ. And sana maitao man sa tuya, di sa syudad, na matugakan na ini yung quarantine anong apo digdi? Quarantine status. Kang sa tuyang syudad. Kaya haralat-halat kita dyan na banggi, ay i-aanunsya riyan. Siyempre, ang ma-anunsya ang presidente. So, kundi isisay naman daw ang madadamay at yan na matitripan ni Presidente kada announcement igwang natitripan dahil taram kung si Pacquiao si Vice President o kung si Saipan na matripan at yan. Halatong ang announcement at yan dako lang mahalat kaya lalo na si mga negosyante hindi sa syudad ng Naga na naghahalat na maibaba naman talaga sa MGCQ ang quarantine status kan sa tuyang syudad por medyo talagang apektado ng maray ining sa tuyang mga katugangan ng negosyante. O manungod man sa COVID, igo naman da ang 40 naman da ang bago. 19 da kang 40 yan digdi sa syudad ni Naga. Yan 19 nag-positive. An 21 sa probinsya ng Camarines Sur. Asin ngunya na aldaw medyo din data itong kwento ito. Itong nasa mga headline kan newspaper ngunya na aldaw boy. Na subuot ang herd immunity maa-achieve ta sa kabangaan pa kan 2022. Oh, so next year pa da. Asin duman sa Bareta, kita da ang third to the last Asia Pacific country na makaka-achieve kayan. Kaya
Gustong sabihin na pag huri man kita na abuton iyan herd immunity iyan na at least mga 70% kang population mainiksyonan na ay kuyan siyempre mahuriman ang recovery kan sa tuyang economy. Oh. Pero ara mo duman sa Amerika kung dadangugon mo ang barita boy. Kumahiling mo baga sa NBA halos normal na ano. Yarao nagabuos na nagdaralan. Kuyan nga ni na-achieve na yan na 70% herd immunity na pigsasabi. Pero dangugon mo ang mga barita ngunyan taluway-luway na naman nagsasakat. Nagsasakat na naman ang numero kan tinatamaan ng COVID. Mga hubi na pati na. Kundi an saro o an mayor na rason ang pigtataramaan ngunyan sa Amerika. Ito na ang dai nagpabaksin, dai nagpabakuna. Si medyo mga matatagas an payo. Kung pati daan dinadaralagan sa ospital ngunyan, talagang malalaan tama. Kaya ay kung iniyo padagos na maglangkaw duman sa Amerika na nagbarakunahan na. Tapos halagang makonfirmar na maray na ang tinataramaan dinadaralagan sa ospital, itong mga dai nagpabakuna. Baka yun na ni kuyan magkumbinsir sa satuyang mga kababayan na talagang bakuna ang kaipuhan. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Panong tatulos ang binamanong report hali sa luwas. Aksyon! Report! Yaon sa linya si Hil de la Cruz. Hello, Hil. Okay, boy, Ervin, amari na pagkaga. Ada dakulang okasyon ngunyan ang gigibon sa City Hall compound. Ada rin tango niya pagkaga. Re-receiveon kan lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga ang mga donasyon kan Fraternal Order of Eagles sa papamayo kan presidente na si Sir Vic Avila. Nangon niya na yaw naman digdiyo ang mga barangay captain kan talagang haros mapano ang compound kaniyong City Hall compound kan nagarabutan ng mga barangay captain, mga bisita. Tamo niyan tabi Ervin boy, re-receiveon an 82 na units kan barangay patrol bikes. 78 sets kang handheld tow radio sa kasarong brand new Suzuki multipurpose vehicle para sa barangay Concepcion Grande kan Ciudad Dinaga. Gusto mo sabihan ang itatarao kan Eagles, bisikleta, yes, radio, tapos sarong brand new Suzuki patrol car para sa Concepcion Grande. Ayan. Okay, ano daw ko nalat ka? Bisikala. Baka makakaulit si Kuya Vic Avila. Ngunyanan. Okay. Kuya Vic, good morning po. Sa okay tempo kita. Pwedeng ma-interview tapos para manmirang ano kasi tango yan pagkaaga. Okay, yan po. Para naaga po sa inyo dyan, mga kuya. Si Eric Tilong po, Kuya Eagles man yan. Kuya Eric, Kuya Vic. good morning. Good morning po. Ano pasyonta po ko niyan, kay mga kakuya sa pamamayo ni Kuya Philip Imperial sa Kasiyan de Orellosa, maton over po kitang 82 bikes, maton bikes sa 57 barangays, 82 bikes with equipped with a two-way radio, saka brand new na Suzuki patrol vehicle para sa Concepcion Grande, duman sa kuya kayong lugar yan. Sana taman tapong pundo, ito turn over may formally kay Mayor, ito turn over formally sa Liga. Okay. So, imbitado mo po kamo dili kung may oras ka po. So, an 82 po yan na bisikleta para sa kabus na barangay, digdi sa Naga? Yun po kuya, Tigturulo Sinda, pagtapos equipped with patrol yung man pala problema din kulang sila sa mga tamig mga nagpuput patrol man ano po kaya naisipan ng tawan yung patrol bike kaya umaman yaran po din si mga kapitani sa kasarong patrol na bagong isusuban
tang Concepcion Grande mi po taga diyan ako mayo. Mm. So tinawan mi sila itong brand new na Suzuki na places mo dito ka. Ambulansya na at the same time, patrol vehicle pa po. Pagtabang ta po sa siyudad ng Naga. So mga donasyon na po na yan sa mga barangay, pundo talagang Tiginuha ta. hinuha ka na Eagles, Oo, ano? iyo. Okay. Kuya, may hapot po ako. Sige kuya. Dakula pong bagay ang ginigibo kang sa tuyang fraternity. Inot po baga nagkaigwa ka mo ng okasyon dyan sa itong monumento, nindo dyan na may agila, dyan sa may parte kang Panganiban. Ano Ayun po? po, si pag-reblessing po. Reblessing, Sa apo. rehabilitate po. Apo. And then, ang sunod po, yun na po ining dakulang donasyon na itataw po nindo sa Iyo. syudad. Ano po? Ano? Ano? Sabi ta po, Apo. na sa peace and order po kaya problema tabaga po. Ano? Lalo na may pandemic. Yun man po ang tinaming priority po. Iyo po. Ano pa po ang masunod kaniyo, Kuya Vic, na mga hiro kang fraternal ay pong sa tuyang fraternity? Ay usually po, nag-o-office sila bawat club baga pareho man ibang sa ibang region. Tagabos na baga, regardless kung siya ang namamayo, Aha. agila kita gamos. Iyo Tama po. po baga, ang purpose sa mga brotherhood, di po. Iyo po. Okay? So, ang bawat club may autonomy. Sino ba po nagtitang project? Bako lang sa Naga. In fact, sa grupo, nasa Kabusaw last Sunday, sila pamilya, nagbabara-barangay. Bako lang po sa syudad ni Grand Target ni po. Naglilibot-libot kami kung sa may problema. Kuya Vic, ini pong sarong nagluluwas na mga issue na ini po na kami po ang tunay na agila. Ano pong reaksyon mo po, Igdi? Arin po na tunay na agila na pinsasabi. Yung ani po, may nadadangog po kamo kayan, naarog kayan? Siyo, dahil man po nakakaabot yung sako, ako po magpatol kayan. Basta nagigurumduman po ako, original 1981. Pioneer po ako kan Eagle sa Bicol. 46 kami, 10 na kami na buhay. So, dahil kung daw naharaman na tamang magamit kang tunay na agila. So, sarok lang po talaga. O, Kumbaga, Fraternal Order of Bicol, gabos. lang branches. Iyo po. Oo. Aram mo kaya ang kalakaran po yan, to inform you. Pag ikaw po may anom na club, you can be a governor. Okay. Yan ang kalakaran. So, maski Halimbawa pala po sa- ang mabuong club sa sarong lugar, okay lang yan. O iyo, mayo man pong yung limitation. Yes. NCR po baga dati, sarong mo yan, 18 ng governor. Sa Mm. Visayas, Eastern Visayas, Northern Visayas, kanya-kanyang region. Basta ang kalakaran po, mayong limit. Maski ka po baga, naginuha ka, nakabuo ka ng anong na club, pwede ka po mag-apply as a governor. Si dati pong DILG Secretary Jesse Amprobredo, saro pong kuya. Ay, pioneer, sarok po yan sa component ka Naga City Eagles Club. Na ang nabubuhay pa din na karibahan niya, original, yan dyan si Kuya Joseph Cabral, yan dyan si Kuya Robert Oviedo, si Kuya Lito de Lusario, nag-presidente man, yan si Kuya Philip Imperial, yan si Kuya Oliver Canara. Kanagal pa pong existing, maski si pioneer na primero presidente ka 1988, alive and clicking na sa Albay. Nasa Pirana daw po ang members kunya na digdi sa Bicol region. Ay, dako na po, nagburutuan na po maga. Dahil man po yan dapat pagkiparatan, kalakaran baga sa Albay, wala man po, tama, yo. O, buhay man po din daya, pabayaan, ang rason sa magdakol ang agila. So, Yun dahil po. po ako nag-i-entertain kaya mga kailangan sa governor, dahil ko naintindihan yan. Sa ako naging national president, tapos sa posisyon ako, naging national president 2009, mayo man kami kapong kayang-kayan. So, kung akong suggestion ko sa mga tugang, may para create ng mga bagay na nakakakulog sa ibang kapwa. Respeto, okay po. Ano kuya? Tama. Opo. Kuya, salamat po. Pag ika po magabagong region ka, dapat welcome ka. Bako tama po ako. Yes po. So everybody, I tell you, sa Naga, iguan na garong duwa, Salve, may taro, problema sa region. Madarakula po yan, mas maugma, we are happy, takadakong kita nagtatrabang. Tama. Dapat ang direksyon ka po, public service, that's personal. Salamat. Okay, thank you so much, Kuya Vic. Sige, salamat lang po kuya. Opo. Salamat sa pagtawa sa opportunity po. Kay ang bisita si Kuya Marlon Bonggay, garo ko naman ng Aki, National Advisory sa Northern Mindanao, sa delegation po, hindi lang po talaga
para pasalamatan ni Mayor si pagtabang na mas mapunta ka digdi, si response ng tabang, tuminabang sa tong. Di, nakatugma po magano. Yo, natarong agila, fly high, pagtabang. Yo po. Yes po, salamat po. Salamat kuya. Good luck to you and just mabalos po sa Durabos. Okay. Ayan, sabi, Boy Ervin, si Kuya Vic Kabila. Ayan, kunya mo pala na pagkagatabi, Boy Ervin, after kayo na yung okasyon na niyo, kan mga agila, matubang man si Mayor Nelson Ligacion, katakot kayo niyo bagang, an assessment, ang mangyayari sa Ciudad ng Naga, nasabi, pizza 15, matatapos ang MCQ. Maharaman tayo sa tiyan, sa gigibon na pag-atubang ni Alcalde Nelson Ligacion sa mga taga-media. Okay, sa tuyang dagdag na impormasyon, kunyan pag-aga sa programa, nakaibanan tayo si Kuya Vic Abila, iniman si Action Man Hill de la Cruz, gusto ko, okay ka. Salamat abi sa imo Hill de la Cruz kang bareta mong iyan, and then syempre kay Kuya Vic Avila dyan sa indang gigibuhon na donation ning pirang bisikleta igdiyo sa pirang barangay igdi sa syudad, Gabos na barangay igdi sa syudad, mataos ning bike patrol. Tao ba ako sa anong ito? So Abday man ko yan abday man kayo tigsararong Suzuki Day man, saro lang. Saro lang. Dako lang tabang na yun. Saka two-way radio magagamit ka mga tanod. Dako lang baga kayaan Eagles nahiling ko. Kabali ka dyan, boy, Iyo po. Oo, nahiling ko, nagtiripong ka mo dyan sa Villa Caceres. Kang bago kang last year. Oo, nakabararong. Kaya, Ano yan, puros lalaki lang? Iguaman mga Lady Eagles. Iguaman. Iguang Lady Eagles. Okay, so yan po ang maging bareta dyan sa City Hall kunyan. Siguro upakanda yan, ano po? Nakulang tabang yan sa syudad. So, yan po ang report ni Hill de la Cruz dyan sa City Hall. And then syempre tama itong pagsasabi ni Hill na abang-abangan tata, baka may itaon ng impormasyon si Mayor tungkol igdiyo sa pagtatapos nga ni kunyan huring aldaw kaning pagsasabi mo nga ni bin na MECQ igdiyo sa syudad. Kaya abangan ta kung talagang ano na ang sitwasyon mangyayari sa syudad ng Naga. Iguana po kita ang 6 minutos bago mag-abot ang alas 8 ng pagkaaga. Duman sa Metro Manila, ini yung pinag-uurulayan ko niya na survey di sa SWS. Ining tungkol sa kung sakali daang magdalagan ng senador. Ini yung mga taong iniyo. Ini ang malaog sa mga top. Si Senador Manny Pacquiao, asin si Manila Mayor Isko Moreno, Dumagoso, nakalaog man dyan si Erwin Tulfo. Si Erwin Tulfo. Maski ko yan maski dahil papigbabaralik si 60 million na na nadali ninda kan si tugang Secretary of Tourism. And then si Ringman laugman sa survey tabi bin si dating Senador Bongbong Marcos, dating senador asin gobernador ngunyan Chis Escudero, nyaon man dyan si Antique Representative asin dating Senador Loren Ligarda, si Ringman si Senador Juan Miguel Zubiri, asin si Senador Ping Lacson. Uni pa naglaog sa Magic 12 si dating Senador Jingo Estrada, asin si Kiko Pangilinan, Dr. Willie Ong, asin pang-12 si Win Gatchalian. Marigani tamayo na si pangaran ni Juan Ponce Enrile dahil na naglalaog-laog na naman si Jinggoy. Survey yan survey. SWS survey yan. Dahil man talaga kitang mga Pilipino, dahil man kitang kararayaan Sige,
Fight? may pigahalat akong garo. Oh. Sabi ko, hainig di si sarong nagbudots lang luminaog sa pagkasenador. Ay, kuyang pa kaya to? Igwa pa tong 3 years. May 3 years pa. Di pa siya pwede. Di pa. Kaya, kuya nito, nag-isip-isip kung anong sunod na bailian ipapahiling niya. Pero sa iling mo, Bin, kung sakaling pwede na siyang magkandidato ulit, pwedeng naglaog duman. Ay, pwede. Kuya nga na iyan, bako sa klasik ang kandidato, kundi kung minsan, sa klasik ang mga butantigo kita. Takon minsan nadadarasan naman sa mga pabudots-budots na yan. Nagkakarilingawan kung ano mga traso. Araw kang kijinggo yo, dahil pangani tapos si kaso kayan. Malaya, naglalaog na naman sa survey. Delikado yan, pero kung nagigirumduman ta, kung minsan na milagruman ang tao, isipon mo kan na last election, ang intirong Estrada, ang tirong Rapunggas. Hindi roman. Hindi roman na ragrag. Yan ang kamurugdakan. Pero ba't lamang may mga milagro sa maabot na eleksyon, ano? may pagbabago sa tuyang mga butante. Yung sabi mo baga na siguro ang nagiging rason ay yung pagdios kang mga tao. Saka kakulangan nin edukasyon. Kumbaga kung sabi mo nga ni kang mga nakaaging aldaw, kung sakali man na ining mga taong iniyo kay ni mga kababayan ta iguana, di nang gayo magpapara patol pa duman sa dikit na tatao kang sarong politiko. Kaya ito kayang panahon pagpaparasabi na pag ang kada harong nga iguana ning radyo ay ma-asinso nga ma-improve ang pagpipili kan tao. Ay kundi ngunya baga bako ng radyo, may telebisyon na halos may ang internet pa. kadarong, may internet. Pero kung minsan kay puhampanin na improvement. Talagang dawa igwang telebisyon, igwang radyo, igwang cellphone. Ang pagtios, iyan ang numero 1. Iyan dyan. Kumbaga yan ang nakakadara kang desisyon. Yan ang nakakadara. Kaya kung minsan nga ni, yung pigsasabing buto nga kan mayaman, saka buto kan tios, para riyo, dyan nga nagkakapantay-pantay ang tao. Taan buto nga binibilang saro sana. Pero ang masakit kung minsan ang buto kan mga tios, kinukuha pa kan mga mayayaman. Yun na ning vote buying. Yun na yan. Yun na yan ang problema dyan. Bueno, eksakto kitang alas 8 ng pag-aaga, commercial muna kita, mabolta pa kalihis lang po, nagkapirang pagiramdom. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Basado sa Ordinance Number 2018-028,
ang bulan na Hulyo deklarado bilang Persons with Disability Month sa siyudad ning Naga. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Di Asis asin kabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagselebrar kang sa tuyang mga tugang na may kadiinan asin pagtulod kang sa indang mga interes. Digdi po sa satong siyudad, igwa kitang opisina na nangangataman sa sektor na ini, ang Persons with Disability Affairs Office o PIDAW, arog kang pagtaon ng electronic PWD ID na mapapakinabangan sa pagtaon ng mga diskwento sa mga establisemento asin hospital, pagtaon ng birthday cake sa mga PWD birthday celebrant, asin pag-avail kang PWD medical and burial assistance kang syudad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldemoro, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagtulod kang diretso kang mga tugang tang may kadinan, bako lang ngunya na bulan, kundi sagkod paman. Sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City. Lifebuoy. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem! Ikaw na kitang 5 minutos makalihis an alas 8. Barita ko boy gulpidaan na uugma sa banwaan nin Garchitorena. Kung arugon ini kan ibang banwaan, mas gulpian mauugma. Aram mo kung tano ta nagkakaurugma? Tanong, sir. Nadaw mo itong barita na pinagbabawal ang mga mga kolektor sa utang. Si mga 5-6. 5-6, saka kung ano-anong mga kolektor na daingon na pinapalaog sa banwaan kang Garchitorena. Ay, ang kaurugmahan dagat. May mga utang sa Bombay. Pero sabi mo duman, pwede man lang maghulog duman sa GCash. So, mamatao man girari siguro itong mga nagsisiringil ning GCash number or kung ayan yung smart padala, dumana lang ngayon masingil. Pero di sila mga kaduman talaga, mga kalaog. Sabi kahit kanibang, aniba, tultul man na magbarayad. Aniba man, kung malulusutan, malusot. GCash nga kan angog mo. Yung gayo. Dahil nga kaming pagkaaram kan GCash na yan. Mayong nga kanig di sa mo. Kaya maghalat ka ngayang kuyan. Makalaog. Kung dahil halat ka nga dyan sa boundary.
So bawal yan duman. So sa yung mga katugangan diyan, congratulations. Irak man pati Irak man kan mga barkada tang mga Bombay. Pero sa totoo lang maski puro paano gulpi man daang nakakaginhawa sa mga Bombay, kundi iyan lang talagang pali ug manan ang interest. Kundi yan iba man na Pilipino, mas maray na ngayon sa Bombay ta. Pag dahil ka nakabayad, dahil ka tabugaon. Pero ngayon kung Pilipino, totoo tabugaon ka. Totoo tabugaon ka man nga pag dahil ka nakabayad. Kaya, iyan lang, makatiritristi. Tahirak man kasi mga kolektor. Kaya kung sana dyan sa boundary, dahil nakakaralaog. Paano na daw nga magkasiringil siya nag-urutang sa sakul? Pakit na lang si Piggo ang tamong. si Kino ang tamong, si Kino ang muskitero. Pakit na ngayon. Di pang inakabayan. Kaya haralat-halat mo na dyan sa boundary tabi. Kaning surti na sana kung niguang may utang na malakaw pa siring dyan sa boundary. Ayan. Nag-text nga si Kuya ngayon. Si Kuyan. Ano mga ngarang kaya si Sing ngayon. Nag-text nga si Sing. Yaw na nga dyan sa boundary dahil nakakalaog na pick-up para laog ka na checkpoint. Ay dyan ang kudong mahulog nga kung ganyan alaw. Yan pati aldawan ang barayadan. Aldawan. Dyan ang talagang aldaw. Kaya Igo nga ni kung kuyan boy, igo ako nin yan parabulog ko dyan sa may sentro. Igo siyang istorya niya. Igo nga ako mga customer digdi na mga Bombay. Napig titina niya man da ang buhok. Hindi ka nga matubuta ito ngayon saro. Pigtina ko nga yada pangay nabubulnawan. Naghali na nga ya. Tama singil pa na nga sa babalik na lang siya pagkahapon. Nagapambira Gusto niya nga araw kenta talagang naitom ngayong maray ang buhok. Pigbababad duman sa tina. Nagparasingil na ngayon maghapon, pagbalik ngayon, di bubulnawang ko ngayaan. Pigtina kung buhok niya. Di mo napot kung ano ng parong kang kang buhok niya. Masakit siya na sistema. So, kung mag-ibo man yan kang ibang mga local government. Tanganing dahil na makalaog itong mga arog kaya na piling iyon ang magkadangkan na negosyon 5-6. Ayan. Pero tama man kung minsan mag-ibo nin lakdang. Araw kang pigigibo kan na Pilipinas ko niyan. Napiga sarahan. Garo ka subanggi ng puon. Subanggi. Na pigsarahan ngunan sa tuyang mga entry point kan mga harali sa Indonesia. Garong naglalala ang sitwasyon sa Indonesia. Apisar na kwen man duman mas makarakaskas nga ni an vaccination inda ang roll out ka na mga vaccine. Mas makaskas kisa sa satuya. Pero bigla na ang naglubo. An ko yan, nailing mo ang graph ka na Indonesia talagang luminangkaw na marayan numero ka nagpa-positive. Iyon na niya pigtatakutan na kung ini na daang Delta variant naglalakop. Makaskason talagang garong sulo na naglalakop. Hanggang hanggang katapusan hindi tabi na pigibong pag-ban sa mga palaog di sa nasyon sa mga lugar na haling India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates, as in Oman. Dumakay nahilingan talaga yung sinasabi mong Delta variant na nag-a-attacking yun yan, nasa kaanggutan ng Delta variant na niyo. Pero malay mo kung ang Delta variant ang ina-atake sa naman itong sununin ng parong. Garo kaya ang mga nasyon na nasambit mo garo nagkakapara-parariyo ang parong. Itong mga garo mahilig sa sibulyas. Ayun gayo, baka bad lamang dahil man kita kabali. Tataga spray. Bueno, kung anong tamo na ang sarong report halik sa newsroom. Aksyon! Report! Kanantaan linya sa newsroom ni Ron Enon. Ron, come in please. Thank you. Ervin, Eric, salamat. Good morning sa mga nag-antabay. Mapaplati ka muna ako ning kadikit. Pigaayos pa ni Terminal Manager Nonoy Reposado
At nag-aasikaso pa sana palawag sa opisina. Ngunyan habang pigahalata siya, itataw ko lang sa endo kung ano ang magiging dalagang kansatoyan report. Kung tanda mo ka nakaking aldaw tabi Ervin boy, madugong aksidente ang sinapo kang siyam na nakasakay sa van na na-involve sa nakulaon na aksidente dyan sa Tagkawayang Quezon, automatic anuman gadan sa matinding aksidenteng iyan. Kaya ano an naging epekto kay ni? But sabihon, kulang an nagbabiyahe ning bus, kaya ining mga kababayan tang gustong magpuli, digdi sa Bicol or magduman sa Manila, naobligang magsakay digdi sa mga van na nagkakayod. An modus kaya tabi Ervin ngunyan, sa cellphone kayo, diba may nababasa ka dyan sa wall mo. Ngaya LF ba ngayon, looking for going to Manila. O di may comment na dyan, may mga ahinti nang nagluluwas. Kung halimbawa sa Banwaan ngay kan tinambak, igwa na dumaning ahinte na pag nakabilog siya ning 10 na mga mapa Maranila, igwa na siyang kukontakon na van operator. Mga private. Kakaulayon, inian na presyo, 10 ang sakay, inian destinasyon, ngunyan, kung an offer man pati mahal, taan an pamasahe bagang hinahagad ngunyan 2,500 pesos. Ngunyan sisingilon ayan resmail, di sa kada payo an ahinti, igwa ning 500. O ikaman, kung inoperang kaning 30 mil, drop off lang sa Manila, atod lang, imposibleng dumae, magsayuma ang may kagsidirikan ba? Isipon mo, drop off lang, ihatod mo lang duman sa Manila. Pagbalik mo, kung binasong ka pa may sakay, makabackload ka, di pwedeng anbalikan mo, hababaan 40,000 na pagkayod. Kung di an masakit digdig, kung na-aksidente, yun na ining naging sinapo kang mga ibatang kababayan duman sa Tagkawayan. Siyempre, illegal si pagsakay mo. Araw kayo na aksidente, di makalamang insurance na pwedeng habulon. Lalo pa si driver. Gadan man, o isa yun babarasulon duman sa aksidenteng ino. Kaya igdi naglaog ang Bicol Central Station sa pagi ni Sir Nonoy yung reporsado. Kaya naghagad sinda sa bus company na pigtugutan kan LTFRB na magbiyahe Manila, vice versa. Iyon na ining DLTV. Kaya kung ano man na good news makuha ki Sir Nonoy reporsado. Sir Nonoy, good morning. Live kita sa OKFM asinman PBN TV5. Si Eric Dulong asinman Ervin Borja sa Toy mga kaibanan. Good morning, sir. Yes, good morning po, Sir Eric, and sa gabos na pong pag-iriba dyan, Sir Ron, and Sir Ervin, and sa gabos pong listeners kan sa hindi pong programa, si Sir Reynaldo po. Opo, nadangog buman po kayo si intro ko. Ano po ang naging aksyon tadigdi? Tanganing ining kahagadan kan mga taga-Naga and mga taga-Kamso na magkaigwanin na kadagdagan na unit na magbiyahe Manila vice versa, maitaw po sa tuyang riding public. Opo, tawon na lang pong dikit na background po. Kan nakaagi pong aldaw po baga itong naimbueltong sarong kolorong van nga ni sa aksidente. Actually, anong po duman sigadan and igwang sa pagkakaram po nga ni kasudma, out of the 3 survivors na nakakakuha lang ng injury, garo siya nagadan pa, so 2 na lang si buhay. And nagkataon po, ang 2 po duman, nagtatrabaho po dyan sa All Home, so taga-Naga, sa Vista Mall. And then, naghagad po si kapamilya ng tabang sa tuya pong kadangat na alkalde, si Mayor Son Licacion, na makuha po duman sa hospital kang Tagkawayan para madarag di sa Naga for further medical attention. Garukulang po si pasilidad kan hospital. So, nag-ibuman pong aksyon ng katuyang padangat na alkalde, si Mayor Son Licacion, sa paagi kang CDRRMO, nakuha po itong mga taga-Nagang nakasakay po duman na si Sayrak ng Diyos na buhay man po. And yun po ito. So si sa tuwi pong alkalde, si Mayor Son,
nagtao po sa tuyan ng instruction na kung mo pwede maging aral daw na ang biyahe sa Bicol Central Station. And then kinaulay po ni Mayor Son mismo ang DLTV kung mo pwede gamitin na ninda itong sa inda pang ibang unit na narelease naman ng QR code. And marami man po siya naging simbag po kan DLTV. So kaya po nga sa maabot na pitsa 17, magiging aral daw na po ang satuyang biyahe po dyan sa Bicol Central Station kada alas 6 ng Banggi. And may pinagkakaulay pa po kita sa napag-aramanta po si Sa Romana Bus Company, si Raymond Bus, na-release na naman po ng QR code na maggamit naman po para po kumbaga masiguro ta po ng satuyang mga katugangan sa probinsya ng Camarines Sur na magipong maisalbarta po sa mga araw kayo ng mga pangyayari. Yan po. Sir, the same pa mo po ba ang procedure kang pagsasakay diyan sa Indo na mako aning swab test tapos papahiling sa Indo? Either RT-PCR po RT-PCR, or antigen. Or antigen po. Bago po mag-sakay. Opo. Sarap pa po yan sa data po inahali dahil aran naman po na iyaon pa po ngunyan kumbaga bantakan na virus na iyan. And para masiguro ta din po naan sa tuyong mga pasahero safe din sa virus. And yan po kasi si pinag-approbaran na kumbaga guideline or saro sa bagay kung kaya kita pinag-approbaran na makapagbiyahe na po. Yan po kasi ang pinaka-primerong requirements. Masiguro ta na dai malakop ang virus hindi po sa tuya sa probinsya. Sir, sa hurimi pong sa huritang pag-urulay garo saro-saro lang na DLTV bus ang nagbabiyahe. Ngunyan po pira na daw ang numero o yang bilang ka na bus na mabiyahe aral daw. Sa totoo lang po, sarok pa man po sa nasu may dadagdag kan DLTV. Pero ang kagayon na lang po kanita, halos aral daw na po magkakaigwa ng biyahe. Bago pong argon yan na kumbaga alternate po ang biyahe. Hali naman sa Manila, tapos si hali manigdi sa Naga. So, kung sa pitsa 17, magiging na po yan aral daw po kada ika-alas 6 ng Banggi. Alaga, di ko po kitang pinagkakaulay, ini pong may pinakadakul na units na pinagtawan kan LTFRB ining Raymond Bus. Halos 18 units sinugutan sa inda ng LTFRB. And siyorte pong pagkikipag-ulay sa inda, bali na release naman inda ng I think 14 po na QR code. And pinag-ano ta naman po na kung mo po pwede magamit naman inda, makapagbiyahe na para at least dawa aga and then Banggi madagdagan pa sa mga biyahe ta. Para po nga mabawasan kung dahil man totally mapundo po talaga ini yung colorum scheme of transportation. Ano po ni status kan si Piña Francia Tour sa kalkan si itong Saro? Isarog. Sarong kumpanya lang po yan. Hindi Saro. May po kitang bareta sa inda kung pumunta na po sa indang inasikaso man sa LTFRB National. Kaya lang doon po baga sa memorandum circular na pinaluwas kan LTFRB itong 2021-023. Garo ang yaon na po doon, sarong unit lang po ang pig-award sa indaan. Kaya po si yaon po doon sa memorandum circular. May kinakadakol po nga, hindi po niyo yung Raymond Bus. And then iyan pong DLTV, 4 na unit man lang po yan. 4 na units man lang po ang yaon duman sa memorandum circular. So, iyan po ang kasi, ang medyo ang nahihiling tapang medyo problema ngunyan sa pati po ito bagang katuyang public transportation. Guro pinag-limit pa kan mga ahensyang iyan. And then,
Filtran ko po nga ni, igwa po dumang garo limaman po ito sa filtran ko. Kaya lang si iba po, may pa po kitang information sa inda kung kumusta na po sa indang pinag-aasikaso sa LTFRB National or kung gusto pa talaga sinda magbiyahe. Okay. Ang setup po sir kang itong mga tukawan sa laog iba naman po. Ito nang segunya na nahihiling mi sa Facebook sa mga retrato na tigsararo na sana tapos may distancing duman sa laog kang bus. Opo. Balearig po kato. Magay po nga parang innovate maninda to sa indang seating arrangement kang mga tukawan sa laog kang bus para ma-address din yung mga protocols sa sitwasyon to sa pandemic po. So ito igwa po yan duwang aisle and then surwayan ng mga tukawan. May pa po talagang kataid and aside kayan igwa pa po yung acrylic barrier na may lalawgon mo para ito po talagang maproteksyon ng kaman po talaga. Aside kang naka-face mask ka na, naka-face shield. And ang kagayon po sa indang mga drivers, naka-PPE. Naka-PPE, oo. How about po itong mga reserve na driver, 'di ba? Duwa po 'yan na driver na nagsasanglian ta syempre sa laba po kang biyahe. Igwa pa po 'yan dumaning pahingaluan man sa likod itong driver niya man dumang giraray. Mayo na po ito. Mayo na to. Ang yaon lang po. Ang naka-reserve lang sa iyang tukawan itong seat number 3. Okay. Seat number 3. Karniyan sa alternate na driver. And parehas po sila. Parehas man po sila naka-PPE. Naka-PPE. Okay po. Okay po, salamat po sir kang balik kayo ron. Ihabol ko lang, i-clear talang taan 50% seating capacity kan bus. Kundi ko napapasalan, seating capacity ko yan 45. Dian ka ba nga 20. So sa 20, sa 20 ayan sir, si isay ang pwedeng sumakay dyan. Duman lang sa mga taga-Naga or ining Metro Naga na magdyan sa station, magbakal, makakomply kan requirements, pwede po sinda. Actually, daw ko nga ni sa Galbay, iba pong nagsasakay dyan sa Tuya. Purpose, pero ang pinaka-purpose po talaga yan, masaribenta ini yung Camarines Sur, ini katuyang probinsya. Sa totoo lang po nga ni, kadikit man lang po sana ang siguro nag-average lang po 10 ang mga taga-Naga nagsasarakan. And kadakli po hali sa mga munisipios kang sa Camarines Sur, mga residentes sa mga munisipios sa Camarines Sur. And may pasaro-saro din po na minsan hali sa Albay. Ano po kayan? Pinag-open naman po iyan para sa Gabos as long as they can provide with our requirements, especially number 1, ito pong negative test, either RT-PCR or antigen. Opo, may naghapot digdi uuliton may manggulanoan pamasahe. 757 po ang pamasahe kan katuyang bus ninyo. Mas kababaon pong maray daw magastos pa po sila sa antigen. Taran po bagaan na yung mga colorum scheme nag-range po yan to 2,000, 2,500, 3,000, something like that. Pero kung sa bus ka pumasakay, siguradong maray po ang sa imong safety. Dawa po magpa-antigen ka pa. And magastos ka lang po ng 1,757. Day po ma-2,000. Pero actually po iba po nga yung mga nagsasarakay sa basta ang inatindang sinasabi, sigurado kami na ang kaibanan ni Igdi, aside kang mas safe ka sa lawag kang basta, dakula, baking surusuan, arog kang van, sigurado ka pa ng pag-iribo mo po, puro yan negative sa virus. Sige po sir. Salamat sir sa malinawon mong paliwanag about sa bagay na yan. Good morning sir. Opo, salamat din po sa pagkakasaon and sa Gabos po nindong listeners. Again, this is Rinaldo po sa Tuya Gabos. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Salamat Tawi Ron sa imong pakikipag-coordinate kay kay Sir
reforsado. Reforsado. Ayan, thank you so much po. Napigang alas tangani boy. Paano na kukumplikan na mga van na ini? Iyan yung 50% na pasahero. Kung araw ka itong na-disgrasya, pira ito, nagluluwas duman, nagaro 10. O, 10. Kung may 10, kung sasabihin ang kapasidad ka itong van na ito, mga 20. Oo. Kaya, maray man yun asin ang itong Raymond Bus, dakulda ang mga natawan ng kumbaga na pwede nang na magbiyahe. Ikaw kita hindi yung niya na ini yung kakaulayon garo ni Kuya Jeff. Ilawag ta ang linya ni Jeff Pasubilyo. Aksyon! Aksyon! Report! Jeff, good morning. Yes, Kuya Eric Dulong and Uncle Ervin Borja. Ang location ko, digdi sa Kuyan, sa Satuyang Tirasa. Marirayan pagmati pala digdi sa luwas pag digdi nagtatara mo. Garo ka nagko-coverage. Kan Kuyan, traslasyon. Sa Kuyan. Okay. May, actually, kiuli ako na ma-on-air kami. Tayo digdi nin bisita an Satuyang Istasyon. Napadigdi sa Action OKFM, asin PBN TV Channel 5. Ini si Manay Marilyn na taga-digdi sa Naga. Naglulok kaya siya dyan sa Kampang Ta, yan, opisina kan Converge. Actually, napapanon man talaga ng reklamong ini ni Manay, kadakol kan mga may tuyaw, may reklamo laban digdi sa Converge, tapos minsan na mahiling mo nga sa Facebook, kung ano-ano na ang mga kuya, nagtuturula na pati. Kung ano-ano ang mga lawit-dawit, litaniya ninda. Sa pawara-wara na serbisyo kan Converge, pero pareho kan reklamo kan ni Manay, perming yang mayong serbisyo, pero pag abot nga kan bulan, manin bawasan babayadan mi. Man yang konsiderasyon. Okay, si Manay na ang papataramon ta. Manay Marilyn, Marinaga po, under katabi sa Action OKFM asin Channel 5. Yaon sa angkor si Ervin Borja saka si Eric Dulong. Marinaga po. Marinaga po sa Endo, Gabos. Pasensya ka mo kan mga tanog ni Manay hata, pareho kami naka-PPE. Ano po nang antoyo mo, napaligdi ka sa estasyon? Napagal na po ako kang Converge na ini, no, na perming nawawara ang an internet. Kasuod kan July 11 po, Mayo ning internet na pagkaaga, poon alas 12 hanggang nagbalik na alas 6 na. Kasuod July 14. Oh, kaso naman na July 14, nawara na naman. Nahali na naman na 11:45, nagbalik na naman 3:45. So, matibay ni si Manay, Ervin and Eric. Daradara di sa istasyon ang kalendaryo niya. Sa kalendaryo niya nakatatakon anong mga pitsa nawara ang serbisyo kan Converge. So, ano yan Manay pigiling mo kaso rin nawara? Kan March pa po, March 27 ng internet. March 28, Mayo na pong internet naman. Na poon alas 12, mga kuminsan 5 oras. Mga April 5, na naman po ng internet. April 7, na naman ng internet. Tapos April 9, Mayo na naman ng internet poon aga. Jeez. Surunodan. Tapos April 24, na naman ng internet. April 27, Mayo na naman po ng internet. Ikaduwang pahina kan kalendaryo. Sige Manay. Kang May po, May 4, na naman nagpuuning alas 7 ng aga, alas 7:30, na namang internet. Nagbalik po alas 10 na. Tapos May 21, Mayo na naman po ng internet. Tapos May 25, Mayo na naman po ng internet. Okay, o duman sa balyo. Digdi po sa June. Sa June. June 8. June 8, Mayo na naman po ng internet. June 9, Mayo na naman po ng internet. June 13, na naman po ng internet. The whole day? June 13 actually, the whole day, Mayo ng internet. June 25, Mayo na naman internet.
June 30, na naman internet. O si Julio po, dahil mo pa na-record manay. July na poon pa lang. Si July, yun na tong 11. Reklamo, duwang aldaw na nahali na sa internet eh. Iyo. Dinagyan ka sa opisina ninda. Dagyan nga na ako ta. Dahil mo pagpararayo ang mic mo. Dagyan nga ni ako, tanga ni ireklamo ko ineho na bawasan ninda for the month of July. Ano ang status ka ng internet connection mo? Putol ka o dahil? Dahil bigla na lang nawawara eh. Dahil, pero bayad-bayad ka man. Bayad. Every month. Okay. Ako nagbabayad. Anong nangyari pag dyan mo sa opisina? Pagdan ko, sabi ko, Maring mo, pigya po taong kupira dad ko. Sabi ko 71. Haba akong pagpalaogon, daida ako dapat daan mga 71, daida po hindi mag-loan. Sabi ko, anong gibuhong ko? Gurong may Mayo punto. man kami ng kaibanan sa ibang sa harong na may magreklamo. Mayo sindang itinawang ibang hongyamanay. Mag-upload ka na lang ngayon, halimbawa. Sabi, mag-upload na lang da ako mag-anoan. Forget about upload. Nag-communicate na ako sa Converge before. Nothing happened. Okay. Ulit-ulit ang mga ninda, ang mga question na pighapot pigsasabi ko, dahil man na ninda pigsisimbag. Okay. Kaya dahil na ako dahil na ako i-email sa Converge. Okay. It's useless. Mga angkormenta baka may hapot sa imo manay. Pasa ko po sa tabi sa ito, Ervin and Eric. Good morning po. Good morning po Good si morning po. Ervin po. So, yan po mga pitsang pigasarabi mo, mga bulan, pero unsingil pareho. Pareho po. Pareho man. Mabayad ka po. Duman sa kuyan, 1,005. Dahil man sinda nag-aanoan. Dahil man sinda nagtataon ng discount or something. So, yan ang problema. ano po an, pira kaya sa radyo kung minsan, dahil napigdadarangog kita kan mga. Kaya nga, baka lang ako lang ang nagreklamo. Iyo. So, sana may iba pang magreklamo na anoan. Takon dahil ka magreklamo, dahil man mayo man sindang ibuhon eh. Haloy lang piga kanakaagi mga bulan talaga piga urulayan na yan. In fact, nakaabot na yan sa City Hall. Pig para urulayan na sa City Hall, inda kung ano na sunod na aksyon. Dapat siguro po sa telecommunication yan, kung isang head kang telecommunication, dapat duman. Kasi ang City Hall, mayo man sindang sa kuyan sa mga business digdi sa Converge. Siguro po sa telecommunication dapat ang mag-ano sa inda Saka, kung dahil kita napapasala, every year siguro nagkakukuhayan na business permit sa City Hall. Siguro yaon man din dyan pwedeng kurniron. Ang problema na haloy tanong pigsasabi dyan, na dapat igosindang sarong empleyado na dedicated sa pagsimbag nin mga telepono. Tanganin na arog sa imong 71 na bawal magluwas, at least pag-apod sa telepono, insigida may nakakaulay. Iyo po, dapat. Okay. So, Manay, yun na po. Sana po nagdadangugan na Converge, tangani na maksyonan an sa imong reklamo. Ano daw, Sir Ervin, kung kusog-kusogong ko lang ang kuraw ko, di ba ka man daw? Kurahawi na din. Kurahawi na lagod dyan. Hoy, Converge! May nagre-reklamo sa Indo. Unconvinced po, kaya yaon lang sa balyog tinampo kan sa buyang istasyon. Pwede man agad. Kurawan ta na sana. Okay, so, bali man, magibo kami nin representasyon para sa imo. Iyo po, araw kanyo, 71 years old talaga. Iyapot ta. Manay, walatan mo kami dyan ng numero kan telepono mo po, kung ano, tanganing, dyan po, pag-isulat mo, tanganing, hilingon takon, anong magigibukan sa indong mga aksyon man, dapit sa reklamo mo yan. Manay, salamat na maray po sa pagpadigdi sa estasyon. Igwa ka ang gustong ipaabot na mensahe? Mayo na po, yun lang po inihong. Salamat po, maray na aga. So, Eric and Sir Ervin, yan na po ang samoyang report ni Manay Marilyn, haligdi sa newsroom. Newsroom number 2, haligdi sa luwas. Ito, 1 sa lawag. Ini po ang sanong action man. Ako po si Jeff Pasubilyo. Gusto ko, okay ka. 97.5 Bang OK FM, ang radyong balansyado. Okay FM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares
sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilene Bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Si Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay lagi muna nasa aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama po makatayo pagka po nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagsigbo sa cervix agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang Rise Coffee po tunay na kapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsawd ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay may maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit C-Bros along Diversion Road, Naga City. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. May malaking discount sa inyong volume purchase.
kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Darlene Masula po. Nasakit po yung aking tiyan. Doon sa ultrasound nakita po na may bukol daw po ang aking ovary. Meron niya pong Santon Plus na pwede sa mga bukol-bukol. Kaya uminom po ako. Ngayon, nawala po yung bukol ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem. Balik kita sa tiyang programang Riding in Tandem ngunyan pong Aldao. Abin, may mga gusto kang i-greet ngunyan na pag-aaga na... Ay, paabutan taning pangungumusta. Ang saro sa satuyang paradangog yan sa Salvacion Barangay dyan sa Banuanin Tinambak, si Kapitan Dudong Mendoza. Asin ang mga taga Kagliliog, Magtang, Buenavista, Union, Marinaldo po sa Sendo Cabos. Yan, good morning po. So, ayan, bago taniyo basahon na mensaheng iniyo sa tuyang cellphone, ilog na muna ang sarupang report. Aksyon! Aksyon! Report! Panuntaan linya ni Danny Aureos. Danny, come in please. Thank you, boy, and Brenda. Ini sa issue kung extend o ibababa ang quarantine classification sa Ciudad de Naga sa nagarabulan. Nakawali ko si Director Anthony Loida kan DID Bicol asin pamayo kan Bicol ITF. Tan surat pala ni Alcalde Nelson Legacion na nag-aapilar sa National ITF, nag-agi pa duman sa Legazpi. Bicol ITF. Kinapirma sa tuwing una na aga ni Director Tony Loida na last 2 minutes nakahabol pa sayang naresabi ang communication sa City Hall na nag-aapilar sa ITF na ibaba naman ang quarantine classification sa Ciudad de Naga sa punto na padagos na nagbababa ang kaso kan COVID-19 at sin apektado na ang sektor ka mga negosyante, apektado na ang sadang negosyo araw-daw sarong bulan na eksakto sa kunyan. Kunyan ang Bicol ITF nangyari manasidanin oras na mag-meeting pa mapadabit man sa apel kan lokal pag-apelar kan lokal na gobyerno. Ang ginibo kasod mang hapon tiga-endorse na sa National ITF. Ninuli pa manin poder ang Bicol ITF na magbaba o
mantener ang presenting quarantine status daw na duman sa national ITF. Kaya siguro sa iya, pero sa sayang pagtubod, yung ulit na nagbababa ng kaso kan COVID-19 sa Naga, kinakay po na ibaba o yung particle sa mga payag. I think there can be change naman po na. Hindi ko lang alam talaga sa body, but yung kung ibababa siya, it's either MDCQ or GCQ. But of course, that will depend much on sa recommendation po ng DOH. So sa recommendation pa sa sulat yung education Canaga City, pag-recommendar po ito ng Bicol ITF Director o in-endorse ko na lang po kahapon na po directly sa national pa. Kasi yung deliberation po supposed to be kahapon na ng hapon. We received the letter in the morning. So immediately po para anyway, consult na rin po yung national office and advice to me by our undersecretaries to forward it as the IAK sa kanila. Pagkagawa natin. For clarification, Director, recommendation or endorsement? Endorsement po. Endorsement because yung endorse namin po from Bicol IAK to the national. The evaluation will be with national IAK na po. Yan ang partikan mga payag ni Director Anthony Noida kan DIG Bicol. Ang akalmente sigun sa kasi bago na kung nakaabot-abot ng amay-amay before at least one day bago mag uring adaw, nakaiga po ko tadi sila nin deliberation kung i-recommendar sa national ITF. Sabi na nga ni, late na receive nila ang communication letter alay sa Naga, kaya tulos naman na pinag-endorse na sana duman sa national ITF. National ITF, yun ang maibaluar kung kinakaipuan ibaba sa quarantine classification sa NGCQ ang siyudad ni Naga. Kaya sigon kay Director na alathala tentang ngulan na pwede mag-anusyar ang Malacanang taan may final say yung mismo si Presidente Rodrigo Duterte. Permi bagang banggi nag-aatubang sa publiko sa national television si Duterte. Kaya ang Ciudad de Naga, sabi nga ni Mayor Legacion, nangangadji na dapat dahil na extender. Actualmente duman sa rekomendasyon ka national ITF, gusto mangyari, abot pa sa July 30 sa indang rekomendasyon para sa MSCQ sa Naga. Ngunit, iningani, tulos man nag-surat si Alcalde Legacion sa National ITF, alagad ulit na nagharabulan, padala mo na sa local, duman sa Bicol ITF, and Bicol ITF, pig-endorsa naman duman sa national, insinda, ang maibaluar, konsain, kung mamantinir, kung si rekomendasyon kan national ITF, na mantinir kita sa MSCQ, abot sa July 30, o kaya man, ibababa ang quarantine classification. Kaya, maaraman ngunan, ngunan na agang ani, maatubang mas membros kami si Alcalde Nelson Legacion kung ano sa iyang huring announcement sa bagay na ni. Inando ko na balita sa lalo lokal. Ini po si Danny Aurios. Salamat Danny kan sa imong report. Sana bago magluwas an desisyon kan IATF sa pagikan presidente at yan sana nakurihira na itong saralang data. Taisipon mo 2 beses kita garo na ako yan 2 beses kita si primero pagbugtak sa MECQ na ultimong alkalde kan Ciudad de Naga nagsabi na
Karon nga sarala ang data na pigbabasihan. Eh pagkatapos inextender pa. At pigsabihan ng sarala si data. Kaya sana nakurihira na talaga bago ang desisyon. Yun ay nagsasarala-salaan na Kuemboy. Nagsasarala-salaan na IATF sa mga rekomendasyon. Ang una ko nagsasarala-salaan desisyon kang presidente. Ano konsuelo nga, nigo kita ning kabisto na hali sa US. Ay nagpaparangirita ilinganan nga ang sistema nga igdi di pagbaraba sa eroplano hali sa airport didiretso ka na sa hotel na accredited na i-isolate ka mo na kuyan 10 days 10 days ilinganan nga yan ko pinahiling sa kuya itong pigsen sa kuya itong mga policy duman sa hotel ay makakangirit mananggad na kung mag-agum ka mo pag-abot sa hotel required na tigsaro ka mong kwarto. Suwayan. Isipon mo nga ibahan nga ka pagpuli. Tayag nga ka mo sa aeroplano. Pagkatapos pag-abot igdi sa hotel, suwayan. Pagluwas naman sa hotel after 10 days, ibahan na naman ka mo. Ano daw ngayon yung sistema ngayong ini? Garong ngayong money making naman ngayon. Malinaw naman ngayong maray na bako ngayang ang tao ang pigtatawang ganahan kundi pigtatawang ganahan ang mga hotel owners na naglaog sa gobyerno kay ning gibuhon na isolation facility. Bueno, igwa kita igdi yung sarong reaction tabi bin. Actually, niyo, garo sumbong man sa tuya, anong tagiraray? Tawon tagiraray ning kumbaga dalan iniyo. Tanganing at least kung totoo man iniyo, masabihan si dapat na mataraman ka iniyo. Sabi igdi, good morning sa programang Riding in Tandem. Sir, pakikalang pagmampo sa mga taga PhilSys, tama ba yun National ID? Nagtataosin daning appointment sked. Tapos pag-abot sa opisina, sarado. Ni mayo man lang paabiso. Naarog sa ko na nag-absent pa suapon sa trabaho. Para lang sa National ID. Please lang po, pakiayos man kang sistema nindo nakakaperwisyo ka mo. Pakiabot na lang po, sir, sa mga concerned personnel. Salamat asin God bless po sa inyong programa. So, yun yung ang sarong reaksyon o kaya sarong sumbong kan sarong paranawag niya to. And kung may nagdadawog dyan sa nasabi ng nagtataon ng National ID PSA na magtaoning reaksyon ng sa bagay na nitaning mahiling takong totoo man anggad ang sasabi ka yung sa tuyang listener. Saka bago kita malingaw, an iba napapasipara sana kung mayong gayong gibo iyon na ni ang panahon na magkuakan na National ID. Dakulao na bagayan na boy. Iguakan ni na National ID paghiro-hiro tabaga sa mga opisina ngunyan hanapan ka din ID card. Iyon na ni ang pinakang makusog o pinakang mapursang ID. Sararuan na sana. And gusto naman ipaabot na hali kay dating bukal Ernie Veredero. Sabi diyo, congratulations kay Governor Al Francis del Castillo Bichara kan Albay como one of outstanding governors of the Philippines, taga Naga, taga Kamsur, ang pamilya Bichara del Castillo, ang number one governor of the Philippines sabi ni Sir Ernie, si Governor Gwen Garcia kan Cebu. Pig-announce yan this morning sa mga radyo sa Metro Manila. So, sinadaan outstanding governor. Kang Pilipinas yan. So, congratulations po dyan sa baretang iyan sa mga gobernador. Ikaw manig din pinadarang ko yan. Reaksyon ni Apple sa kuyang amiga na aki kan sa kong amigo. Si Apple Baldemor. Sabi niya, Tito, pakisabi kay nanay mag-class suit na sinda laban sa Converge. Reaksyon duman sa duman sa nagbisita. Okay.
So, bueno, sa paagi po kang mga impormasyon na iyan, kami po luwi-luwi lang mapaaram igdi po sa tiyang programang Riding in Tandem. So, masunod po, abangan po ang programang Todo Aksyon. Kay banan po si Jeff Pasubilla sin si Ron Enon. Masunod na po yan, aban-aban sana. Nakaibanan na po sa pagpaabot ng mga report ang sa tiyang mga action man Danny Aureo sa sin Hill de la Cruz dyan sa Lado Technical. Kaibanan naman si Kuya Ferds. Ini po ang sa indong mga amigo sa radyo. Ako po si Eric Dulong. Iniman po si Ervin Borja nagpapasalamat kan sa indong pakinanyog. Naglilibot-libot, nag-aabang-abang, naghahanap ng mga isyu na mapapagulayan. May intriga,